Mandithathe ithuba ke mphulaphuli woMfuleni Radio ndibulise kwiindawo ngeendawo esimamele kuzo. Kwiindawo ngeendawo esiphulaphule sikuzo emakhaya, emsebenzini, ezindleleni. Sifikile ke enkqubeni yoomama bomthandazo. Seyilelo xesha ke lokuba sixhobisane, sivuselelane, sakhane ngezwi likaThixo nangomthandazo. Inkqubo ke ithi inkonzo yoomama bomthandazo. Haleluya, haleluya. Singenile kwakho ke apho e-lounge, singenile emotweni. Ingatsho ke lo gwijo liyachaza ukuba lixesha lokuba umama athe amandla amatsha. Ufikile ke eMfuleni Radio. Siyabulisa eBhadeli, siyabulisa eSix, siyabulisa eBhusasa. Siyabulisa eKhawashi, sibulisa bonke oomama egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Enkqubeni ke uhleli nomama uKenya, the Lady Apostle. Andamndodwa ke phaa emaqhosheni ndihleli nosisi Mavuyi, producer yam. Sandiphathela uNcuthu Mazangwa ke leengoma ezimnandi, futhi ke namhlanje sinezwi eliza kuqinisa likugcine iveki yonke. Haleluya, siphinde sibonane next week. Ndami ndodwa ke, ndihamba ke no prophetess Shosha and Pastor Masindi Mndwango. Ekuzoba mnandi, thatha ipeni nephepha ngoba kuzawunyanzeleka ukuthi ubhale phantsi. Haleluya, haleluya. Utsho kamnandi ke phaa uThabile kaMyeni esithi eshilo, uthi umamwana wayequqela eshilo emthandazweni esiya kuThixo nangona wayengenayo umntana. Haleluya, kodwa akazange akuyeke ukuthandaza. Nathi ebusuku namhlanje sizothi vuka mama, thatha indawo yakho. Noba uThixo akakakuphenduli, noba awukazifumani zonke izinto ozifuna kuThixo, kodwa uThixo uyacengwa. Inkqubo yanamhlanje ithi khawucenga uThixo. Ungulo Thixo ondlebe yakhe ayikude ibingevi, ungulo Thixo ingane yakhe ayimfutshane bayingesisindisi. Sizomcenga, asimyeki ade asiphendule. Sithi Yehova ndiphendule. Sophinda sibuye ke, makhe siye phaa entengisweni. Emveni kwentengiso siyaphaa kuNozipho ne-Joyous Celebration esithi uyiko konke empilweni yam Jesu. Siyafumaneka ke phaa kumakhasi onxibelelwano, kuTikTok Mfuleni Radio, siyafumaneka kwiLady Apostle Phumla Kenya kuTikTok, futhi ke siyafumaneka naphaa kuFacebook ethi Mfuleni Radio. Siyafumaneka bathandekayo nakuWhatsApp, inamba yethu kaWhatsApp ithi 07481.